enot sa ringkunada. Puon kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DCKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Oras alas 9:36 na po ninaga. An oras na yan atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. This time check is brought to you by Honorable Ami Hermohino Olea and Family, Unong Barangay, San Juan, Iriga City. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Dininia Consumer Goods Trading, owned and managed by Jonah Dininia, Barangay Angustia, Nabua, Camarines Sur. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Regal Plaza Hotel, located at Diversion Road, Nabua, Camarines Sur. They are open for business like wedding, birthday, seminar, reunion, family gathering, with swimming pool open every day. Regal Plaza Hotel, owned and managed by Jolly and Mrs. Joseph Paira. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection, mga reports kan RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection. Marinaramrag ka ninyong amin. Welcome tabi sa tuyang programang Bicol Connection. Aldaw kita ngunyanin Webes. Pizza 20 kan bulan na Oktubre taon 2022. May ribanan po kita about 11 o'clock in the morning. Sa pag-ulay-ulay kan mga napapanood natin mga nyanal daw, pag-resibi kan mga reportali sa mga karonda. Ang sa ko yung mga partner sa Lado Technical, yung partner ko digdi si Engineer Charlie Binaobra. Sa information si Aldrin Orlando. Yan man po sa opisina si Ma'am Kayla Ligasyon sa moyang magayong-gayon, sexy na finance manager, admin officer. Sa transmitter site, si Engineer Joanner Divilla ang sa moyang baby page na pag-iriba, karonda. Ang sa tuyang maskuladong PSG duman nyo niyan, si Jimmy Guanzon. Sa mga may kumplianyo, palayogan ko kamunin happy birthday and may you have many more birthdays to come. Si gustong magpakanton, padarahan lang kami digdi ni Paring Cha. Ano pa di? Sa mga Mr. and Mrs. sa Mag-Aragong na ano man po celebrakan sa indang wedding anniversary, happy wedding anniversary po sa Induga po. Magdanay Malagod ang Lipoto,
nauna mo, natangan nakahamis na iribanan. Yan ang magayon. Happy wedding anniversary po sa Induga po. Sa mga may kapiestahan, happy fiesta. Uy, dahil daw talaga nahali ang ano. Ang harandaan sa pirestaan na ano po. Pero dapat po gayod magtaga tipid-tipid kita sa panahon na ini. Tarang po nindo sobra kamahal kan mga barakal. Kung ang pamilya dit handa na sa nakahanda ay malulugmok po kamo kayo sa utang. Maray kung irigwaw na talaga ta, no problem po yan. Pero sa po yan sa nakakaparurukan na sa indo pong ekonomiya. Ang handa ka, handa. Grabe po ang pasasalamat kan mga taga-Iriga, taga-Rinconada. Ninuli po kan pagkakaigwata po digdinin satellite office kan DSWD. Nagray-ray na pong informasyon ini. Maala takasod pinanginutan mismo ni Secretary Erwin Tulfo kan Department of Social Welfare and Development sa endang ipigabugtak na satellite office sa laog mismo kan Iriga City Terminal. Yaon po bagayan dyan sa Barangay San Roque. Ang katuyuhan po kayo ni na mas pang mapakarhay asin matawanin maray na serbisyo kan sinambit ng ahensya ang mga nagtitios tapong mga kababayan na masiguro ang efficient and effective delivery kan sa inda pong serbisyo sa mga tao. Aram po nito ang napakagayon na mensahe ni Secretary Erwin Tulfo na sa marching order sa iya ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na ang DSWD mayong kolor politika. Kasi hodas nagsuporta ka sa pula, sa puti, sa blue, sa yellow. Mayo pong pakiaram digdi ang sa tuya pong administrasyon. Basta ngaya ang kolor mo, color brown, sure na ika tatabangan. Saro pa sa magayon pong sinabi ni Secretary Tulfo na once na maghagad ka ng tabang sa enda, sa aldaw mismong iyan pong paghagad mo, pagdulok mo ng tabang sa DSWD, mabibit-bit mo na, madadara mo na ang ayuda hali sa enda pong opisina. Bakong arog kan iba kahit itong mga panahon na grabe baga ang pasakit. Pero ngunyan po gusto niya mabitbitulos po ang ayuda na itatao ang nahagado nindo sa enda. Arog na sana po kan mga burial assistance. Arog na sana kan mga pamplite, mamasahe. Mga bayaran sa ospital. Oh. Basta po siyempre, kompleto man po ang sendong mga requirements. O kung may babayaran sa ospital, dapat may medical abstract ang pasyente. Suma-claim, dapat may mga valid ID ka mo dyan. May mga resita ka mong ipapahiling. May statement of bill ang hospital. Itong hospital bills, dapat ipresenta nindo.
Tangarig mo niya na aldaw sa pagdulok nindo sa opisina sa satellite office kan DSWD sa Iriga. Bit-bit nindo ang pambayad sa hospital. O, gayong-gayo na niya akong mensahe ni. Kan sa tuyang DSWD Secretary Erwin Tulfo. Saludo po kami sa emo. Idol ta ka, Secretary. Pero nagpasalamat man po siya kay Mayor Rex Oliva, kan siyudad kan Iriga. Ninhulit na naisipan ni Mayor na di naman pagastuson ang ahinsang ini sa pagpagibo ng building, pagpintura kan building, pagbugtak ng kuryente, asin na aircon, mayo pong ginastos. Grabe ang pasasalamat ni Secretary Tulfo kay Mayor Rex Oliva. Tapos inuumaw niya pa itong para sa aagyan man kan mga PWDs. Tabakong gabos na mga madulok tabang sa DSWD, nakakalakaw. So mga nakatukaw sa wheelchair, igwa ka mong agyan, palaog sa DSWD Satellite Office sa Iriga. O di nagrahe na, naigwa pong tarabangan, partnership, ang local government unit sa Iriga, asin po ang DSWD. Kaya nga ni po kasuod ma sa blessings and inauguration kay ni nagkaigwa at the same time ning signing of MOA, Memorandum of Agreement. Kadakol pong mga basic services na pwedeng i-offer sa endo ang DSWD. Sa ropa ang tabang na ini kan DSWD na sinasaluduhan ko sa mga tios na pamilya, and for peace. Dahil po para po ini sa mga estudyanteng kinakaipuan makalaog sa klase, makapag padagos kan sa indang pag-eskwela. Kaya po may itinatao sindang educational assistance, financial assistance sa mga miyembros kan na for peace. Bako po yan para sa indong mga magurang. Para yan sa panggasto sa pagpa-eskwela nindo sa indo pong mga estudyante. Iyo po baga. Dahil pwede yan na ipansugal, ipang-inom, ipang-bakal ng lipstick kan sa indo pong mga magurang. Para sa edukasyon, sa pag-eskwela po yan, tabang kang for peace na ini kan sa tuya pong gobyerno. Tangarig pong masimbagan po, masolusyonan ang sa indo pong pangangaipuhan. Ang satellite office kan DSWD sa Iriga, sisirbihan ka di bako lang po kitang mga taga-Iriga. Ang interong bilog na ikalimang distrito kan probinsya po ng Camarines Sur. Malata bisita taman sa Iriga kasudma. Ang haros mga mayor hali po sa Rinconada. O yaon duman si Mayor Miguel Ibasco Canbola. Kaya banan an sa iyang mga pag-iriba sa Sangguniang Bayan. O nailing ko duman si Councilor Greg Puntanal. Ay good morning dyan sa Banwaan po Canbola. Dakul pa, mga vice mayor, mga councilor, mga city and municipal social welfare development office staff and heads na iling ko naman. Ang sa tuyang mga sanggunian panglunsod members sa panginot ni Vice Mayor Idsel Dimaiwat. Dawa turog. Kaya itong eleksyon, iba man ang bigsabi ka ni Bano. Pero nganyan po, dawa turog. Yaon pa manggiraray ang pagsirdi. Yaon
Yaon man po ang sa tuyang ginagalangan namumutan na Vice Governor Salvio Fortuno Jr. Representar niya ang sa tuyang Gobernador Luigi Villafuerte. Asin pinag-welcome niya, pinasalamatan niya ang dakulang ining tabang sa mga taga-Rinconada, Kamsur. Kana ini pong satellite office ninda sa Iriga. Saka nagkaigwapa po ning effort man si Governor Luigi na matanam po nin bodega sa probinsya po ning Camarines Sur located sa Laogcan Capital Complex na itong mga supply na pwedeng itao sa to kaya ni pong DSWD dahil pa nagrararom ang tubig ba makakaabot na sa to ang mga relief goods sali sa DSWD dahil may bodega na po kita na tatambakan kan mga supplies or goods para sa mga taga-probinsya nin Camarines Sur. Hindi ba? Mas maray po bagang nagtatarabangan ang mga ahensya kan gobyerno, asin ang mga local government units, province, municipality, and city. Dahil po yan sa mga nangangaipotang mga kababayan. Oy, presente kasud ma po si Undersecretary Ninya Taduran. Oy, belated happy birthday po. Pati ang Regional Director kan DSWD. Dangan itong mga board member ta. Yaon duman, nailing ko si board member siya Noble. Yaon man pala ang tugang ni former Congressman Sal Fortuno, si Manoy Totoy Fortuno. Engineer Totoy Fortuno, good morning. Yaon po ang Haros Rinconada Media na happy ka sudma. Na nagpa-picture kaibanan po si Secretary and Mayor Oliva. Uy, gabos na mga taga-media kan Rinconada, aros siya ako na duman, ano? Ayan pating satellite office ninda, ang pwedeng akomodaron dyan urual daw mga 100 to 150 person. Ay mahiwas. Saka ang karahayan po kanita, ano pa man tama panaga pa kita? Ano man tama paligaspi pa kita? Igwa na kita sa Iriga City. Oh, nakalibre na ang sa tuyang pamasahe, panaga o paligaspi. Nakatipid pa kita sa kapagalan. Nakatipid pa kita sa pamasahe. Dakulang bagay, katabangan po ini sa satuya. Kaya grabe man ang pasasalamat ni Mayor Rex Oliva kay Undersecretary Ninya Taduran na kababayan ta. Lalong-lalo na kay Idol Rapi Tulfo or Idol Erwin Tulfo na iyo po ang sekretary kan sinambit ng ahensya kan gobyerno. Lalo nang an AX madadagdagan sa Iriga City. Mga sustainable livelihood programs, mga purpose, mga balik probinsyang pag-asa program, mga educational assistance, social pension for senior citizens, supplementary feeding and assistance to individual in crisis situation. And nagkapira lang po sa itinataong serbisyo tabang sa mga tao. Kaya nga ni social welfare taang kapakanan kan publiko nangorog na kan mga nagtitios, poor of the poorest. Tama ba yun, pare? Poor of the poorest or poorest of the poor. Ayun. Tiyos sa pinakatiyos, matatabangan po kamo. Sure na sure yan. Oy, basta daw sa mga mahagad man tabang, sigurado nindong inot. Agko man lamang kamo ki valid ID. Pandua,
Oh, dapat bako man itong garudain na nagkakabarasa ang pizza kan mga resita. Mga medical abstract. Ay dapat siguraduhin man itong malinaw man ang pagka-Xerox copy. Tayo na magparabalik-balik. Oy, so mga mayong pamasahe, dulok na kamo niyan sa satellite office. Nangarig makagad tulos ka mo ng pamplete. So mga mahagad tabang medikal, o dulok na kamo niyan. Mga mahagad tabang boreal. Mahagad tabang ning pagkakanta mayo nga kaming pagkakan. Oh. Dulok na po kamo. Anong pang hinahalat nindo? Satellite office kan iriga. Yaon dyan. Sa laog kan terminal. Pero po, priority ninda ang pamilyang tios sa pinakatios. Dahil na kamo magsurulot kan mga alahas nindo kung mapa-DSWD office kamo. Ano po? At ibaad bigoon man kamo. Ini man nga mahagad tabang kompleto ang alahas. Ha? May kwintas, may rilong bulawan, pati ang ngipon, agko pa kibulawan. Oh. Ikaw pa kaminsan pa din nga ngipon kan tao, may bulawan. May hikaw na bulawan. Ang bado ngayon daw pa First Lady kan Amerika. Baka magdawa-dawa. Ang mga tabang sa'yo mo na pati sapatos mo, imported. O, dahil na ka magsulot yan mga mamahalo na mga bado. Kung pwede, punit-punit na. Baka man itong sobrang namang kapunit. Itong medyo may kadikit na maromansyaman ng sulot nindo. Magchinila sa ng, kung ikaw nga ni ka mo dyan na ginakod sa ng chinilas. Na talagang mahiling ka mong tiyo sa pinakatiyo. Automatic po yan. O yan na. Ang ayunang itatawag sa Indokan DSWD Satellite Office sa Iriga. Iyan, advice ko sa naman. Kung tubunin doon, di salamat. Kung dahil di, mamang kitang maigini po sa para sa naman kung nagsisistyo. Mga pamilya pong kabali po sa informal na sektor, as in iba pang pamilyang marginalized or vulnerable. So congratulations sa Secretary Kanda DSWD Erwin Tulpo, Undersecretary Rowena Niña Taduran, Regional Director Laurio kan DSWD, mga municipality and city officer kan Social Welfare Development Office. Congratulations sa napakahusay na serbisyo nyo sa public. And congratulations man kay Mayor Rex, madadagdagan ng AX kan Iriga City, dakul na pamilya an mas matatabang. At sinigwa na kitang satellite office sa Iriga City kan Department of Social Welfare and Development. Oras alas 10 nin pagkaagaan, oras na ni hatod sa endo kan sa tuyang mga padrino. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Para sa bado nagka-bloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat-On, bangong gumagabloom. Charm Fat-On, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Igwaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat-On, bangong gumagabloom. Charm Fat-On, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakat ang bakterya. Ang Pride Antibac, igwaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakat ang bakterya.
Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus. I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado. I-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-smart dishwashing paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang smart dishwashing. May double tanggaling formula, tanggal galing ang sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 dishwashing paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang smart dishwashing. Smart dishwashing paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extracts as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para sa bado nagka-bloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat-On, bagong gumagabloom. Charm Fat-On, damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat-On, bagong gumagabloom. Charm Fat-On, damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Ang Pride Antibac, iguaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti
Blue with Power Whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing, para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Bida, bida kin. Best friend natin ang mas isuot para ligtas. Ingatan ang kamay maghugas bago pumasok sa class. Sa pila wag dikit-dikit. Dumistansya para iwas sakit. Laging open ang window para maganda ang airflow. Ikaw at ako ang titikit. Sa COVID di pa tataig. Sa ligtas na pagbabalik. Sama-sama maging didikit. Bueno mga tugang, balik kita sa tuya pong programa. Salamat paring Cha. Good morning dyan sa Barangay San Juan, kay punong barangay Ami Olea. Asin kay Sir Tepen Olea. Good morning. Siring man po sa gabos na inaabot kan sa moyang signal. Good morning. Oy, kasubanggi, nagkaigwabagang emergency interruption, ano ha? Mga alas 11 ng pagkabanggi. Dahil po sa ginibong ribay kan kandipiktosong insulator sa parte kan San Juan, Iriga, sa Mayaraning Chapel kan Santo Domingo, and parts kan Santa Cruz, San Francisco, San Roque, Santa Elena, Santiago, and River Unit kan Iriga, and Interbuhi. Nagagad man dispensasyon digdian na manayamin to kang kaso rekod, pero na i-reinstall man tulos o na ibalik man tulos po ang supply nin kuryente. Pagkatapos kan sa indang pag-repair or pag-replace kan broken insulator. Mga tugang kan sarong aldaw naging bisita
sa ginibong sesyon regular, kaya ini pong Sangguniang Bayan kan Naboa, si General Manager Wilfredo Buksit, para simbagon ang mga query kan konseho. Saro na digdi itong power rate increase. Sa paliwanag ni GM Buksit, na bako maninda ining kagustuhan, kundi sinda aangkat sa naman ng kuryente sa indang supplier. Kung mataas ang presyo, siyempre na ipapasa sa mga member consumers. Kaya nagkabirigla sa mga member consumers, takan na bulan na Agosto, Septembre, medyo nag-increase po an sa tong bayaran. Dahil yan sa mga fuel cost increase and mga charges. Ang mahal na uring sa pag-produce ng kuryente, saro yan sa nagiging kausa po. Takon dahil man ipapasa sa mga member consumers, biglang masungkaob na naman ang kamurugtakan kan Kasureko na from ailing cooperative na medyo nakakabangon-bangon na ay tibaad magsukamang. Kaya ginigibo man indang pagi para po makontinue sa tuyang supply ng kuryente sa Rinconada na iyo ang sa indang area coverage. Panduwa, ang Kasureko Tribagab, talagang binakbakan na naman ni Congressman El Revilla Fuerte. Dahil po sa mga charges, universal charges na dain na i-remit kan kooperatiba sa PSALM na nag-aabot more than 66 million pesos. Sinimbag po ini ni Buksit na nag-aabot na sa naman sa lampas sa mga 25 milyon na day pa nababayaran. Pero nagkaigwad akay asindanin agreement of restructuring payment. Maray na po yan na naintindihan ta ngarig maaraman kan publiko ang nangyayari sa administrasyon as in management kang Kasureko 3. Kaya ning general manager na si anggot na marinig di si Congressman Elriano, kay Alcistio. Overstaying na ngayon yung Alcistio ngayon dyan dahil pa nagbubuta sa iyang pwesto. Pero sinimbag po ini ni Buksit na kan taon 2019 pa ang sinambit ng nagpunan sinambit ng unremitted na mga charges pagkakautang sa PSALM. Nangyari po baga inida, sabi ni Buksit, bago pa man siya mag-asumir sa iya man na pwesto. Na nag-abot mananggad sa 66,281,631 pesos and 42 centavos. Tolos nga kitang nagsurat sa PSALM. Nakiulay na magkaigwang restructuring payments na tinugutan man asinda asin inaprobaran bulan-bulan na sana ang pagbayad padikit-dikit. Kaya po ang kooperatiba nagpoon nagbayad kan Agosto 2019. Kaya para po ngayon sa kaaraman kan gabos na mga taga Rinconada member consumer, Oktubre 11,
2022, igwa na sa nadaang kantidad na 25 milyon 301,015 pesos e 29 centavos ang balancing babayaran kan Kasuray Kutri sa PSALM. Oh. Dakulaon man kaya. Pero ang pasalamat ko daw na bakong arog kang panahon, sa itong mga naging general manager pa lang dyan pa sa Kasuray Kutri, na kadiit-diit na sa naman, permi kitang hinuhumaan kahit ito ng putputan ng supply ng kuryente, ano? Giyang, ano? Giyang, oh. Yun. Tapos si Prestado. Basta kadakol ka itong dito humaan kita ng puput-putan ng supply ng kuryente. Kita man ng mga member consumer, sara dito. Ano na ngayon, ikuha na naman yung kitang humang puput-putan. Uy, sa totoo lang pati mga tugang, kung ang sarong lugar permi na sa ng brownout, ayaon po nabong karas pati dyan ang mga krimen. Iuman yan ang pagsamantalakan mga demonyo, saka mga balasubas na tao, saka mga kriminal sa kinaban. Ang lugar na madiklom, nangyayari dyan ang rulugusan, garadanan, harabunan. Kaya ngunyan, kulang bagaan crime rates sa ringkunada dahil pirming may liwanag. Nagkakaigwa man ng sudden or mga unexpected na mga power interruption kung talagang necesidad na putulon mo ng supply ta may riribayan na mga broken insulator, mga transformer na kinakaipuan ng palo-pago ng transformer na maribayan na bago. O di, pag naribayan na bago, di supply kang kuryente, diretso. Ang mga kabling garo na mga octopus. Uy, ano daw i-requesta sa manamento kang Kasuray Kutri kung nag-aantabay po ka mo dyan. Na yaon man lang ang sa to yung mga makisig, maskulado, mga gwapitong mga linemen, na ang mga linya kan sa to yung kable ng kuryente, dapat ba kung maging eyesore sa public? Lalo na sa mga bisita, matutuyawang kita. Kung garo na mga octopus ang dalagan kan wiring ta, ay pangit pagparahilingon mga tugang. Dahil pa kaya mga tugang na arogon, ang estilo kan ibang mga electric company sa ibang bansa pa di. Naan mga wirings, mga linya kang kuryente, dahil mo mahiling sa luwas, mga nakarulubog sa daga, mga nakukubira ni mga konkretong mga tinampo or konkretong simento, mayong poste, mayong kable kang mahiling sa luwas. O kaya mayong damages na gayo kung nagkakaigwama ng typhoon or ano pa man ang mga distrusong pwedeng mangyari. Ay kita baga ang mga cooperative, electric cooperative ta, maging ining APEC, former Aleco, asin iba pang mga electric company or cooperative sa Bicol Region. Pag naglalamasa ang makukusog na bagyo sa Bicol, ay intirong nagdadarapla ang mga poste. Kabali na itong mga pagdapla kan mga puning kahoy sa gilid kan tinampo, na minasarayad na ang mga kable ng kuryente. Iyan ang dapat takutaan ng maresolveran kung paano yun taralbong na sana sa daga ang mga linyang inikan na kable sa kamayo na kitang poste. Pero garo mahamil ini pa din ng bilyon na kantidad dahil kakayahon digdi sa tuya. Kung arog sa namang kani ang magiging pangiturugan ta hanggang nasa na kita sa pangiturugan. Dahil kakayahon talaga, pero yan ang magayong kuta ng mga tugang pandua. Ini man daw pangapudanan tang manihaminto kan mga telephone company. Mga mga cable yan pa di? Cable company.
telecommunications na nagpaparapakikabit pa sa mga linya kan na poste kaning mga kooperatiba ta, mga ining Camarines Sur Electric Cooperative. Sarupan ni sa nakakapayaya, nakakapabiko, kan mga tulid na postita ta na overload na ning kable. Tabako lang pong mga kable nin Kasureko ang nakakabit sa mga poste ninda, nakikikabit pa man ining mga ibang mga telephone company and other cable company gayod. Tama ba pa di o mali? O nagsasadiri man sindang mga poste? Pero maayo man ako nailing kayong sadiring poste kan mga ini. Kaya nagiging garo na una mo octopus ang linya. Dalagang kan mga kable ning kuryente sa mga Kasureko. O ano man nga GM ta, minsan brown out kita. Inapot baga ni Kagawad Manolo. Ay, minsan kaya nga, dahil may iwasan. Tapag natugdo na yan yung bayong. Or gam-gam gayon. Yan pala ba din nagiging kausapan ng power interruption. O or mga ining mga sanganing kahoy, saro pa yan. Ning palapa ning nyog. Tuko. Oh. Kita nga ni transmitter ta kinamanga ning tabili. Oh, na-damage. O kaya po ngayon minsan din maiwasan na nagkakaigwa ng garo trip off. Dahil kaning mga gamgam, mga tuko, sanganing kahoy, sanga o palapa ning nyog. Oy, pero dapat ang schedule kan mga linemen kan Kasureko. Monthly dapat magkaigwa kita ng clearing operation. Pamalo dun tananing mga sangang ini kan mga kahoy, mga palapa ning nyog, na pag nagsarablayan, kausa pati ining brownout, kausa pa. Kan paglangkaw, kan porsyento, kan systems loss sa satuya pong kooperatiba. O ipapasa ang systems loss siyempre, member consumers naman ang mapasan. Saka dapat mayo naman pong manghaboning kuryente. Dahil pinapasa na naman yan sa gabos na member. Kung may paraboning kuryente, itong nanghaboning kuryente, libre do sa bayaran. Ay babayaran ta dit-dit. May ipapatong yan, additional na bayaran sa systems loss sa mga member consumers. Mapatak yan systems loss. O yan lang ang saro sa nahihiling kong karahayan ta. Dahil na baga ko nakakabarita na huma nin pagputput nin supply nin kuryente kan Kasureko. Kan mga supplier po ninda. Arog kan nanin, ismig ba yan? Anong mga supplier ka ninyo? Ismig. Tapos ano pa itong saro? Basta kahit mauurag ang mga supplier kan mga kooperatiba sa probinsya na magparapanghuma pagadain ng mga kabayan. O ang pinakasolusyon ta, magtipid na lang po kita sa paggamit ng mga appliances para po mabawasan sa itong bayaran bulan-bulan. Kung mapaparaangal kita, iyalang kaon ngayong bayaran ta na naman sa kuryente, kawasa. 5 ang air condition unit nindo. May washing machine ka mo, may plancha, may rice cooker, may electric fan, may television sa kwarto, may television sa sala, mga kung ano-ano pang karaoke, nagagamit ni mga appliances na ginagamitan po ni kuryente, mga radyo. Kaya ang pinaka-the best, magtipid. Tama man kita maiginibo kayan. Iningal ning Alico, dating Alico, nangunyan apik, nagbaga nag-mamanihan. Sobra man na angal dumang kung nag-aarangal po kita sa Camarines Sur sa mga Kasurekong ini. Dahil sa nagmahal na bayaran ta, ay mas lalong nagkukurahaw, nagbabalingaw
and member consumers kan apik, Aleco, sa parte kan probinsya po kan Albay. Just imagine kung kita digdiyo lampas sa, gurano na nga, ano ta, sobra sa 17 pesos ang per kilowatt hour ta, sa Rinconada. Ay duman pala, sobra sa 19 pesos ang kada kilowatt per hour. O di mas mahal duman. Barato po pala niya ako digdi. Alagad po mga tugang, ano tanak ko ang magpahuros nin power rate and Meralco. Dapat arogo niyan kan mga kooperatiba ta. Sa nakapahuros nga niyan Meralco sa power rate ninda, di ba? Paano daw, ano daw dapat tanggibuhon na maghuros naman po an sa tuyang power rate sa parting ini sa probinsya po ng Camarines Sur kan mga electric cooperative. Pero po ang karahayan lang kan mga kooperatiba compare sa mga ining mga private cooperative arog kan ining mga apik-apik na ni. Kung maradas pa lang kan bagyo dahil man lugod, ang mga poste, paano daw sinda kayan? Kaya daw ninda yan na baraguan. Tama yung mga nagsasabi po na sa pribado naman ining Aleco na ang paghuna kan publiko mapahuros ang power rate as in mas maray ang serbisyo. Sige, man girarang yung pabor brownout, nagmahal pa nga yung bayaran. Kaya po nag-iisip po si Governor Noel Rosal kan Albay na ang dating pagkakautang kan Aleco abunaranang una kan probinsya. Tangarig maibalik na ang manayamentong ini sa former Aleco management. Palayaso naman itong laog manda dyan na pribadong company. Oy, pero po digdi sa Casureco 3 na isyong magkaigwanin na competition arog kayo yung Bicolite and Power Corporation na ini po mayo pa man pong prangkesya na itinatao ang Senado. Although plano po ining darahon sa Rinconada ni Congressman El Revilla Fuerte para matabangan po da kita digdi na magkaigwanin na healthy competition ang Casureco 3. Proposal po ini. Pero sagot sa ngunyan po, uda pa man po bagang approval of franchise na itinutugot ang Committee on Energy duman po sa Senado. Kaya, ano man po ang pigpapararaditan? Ang pigpapararaditan na maray kan mga member consumer especially kan na presenting nakatukaw ngunyan kan Casureco 3 tatibad nga take over. Iris mo na po nindo yan sa indong pag-iisip na iti-take over ka mo kan Bicolite. Takan makaulay po kan media si Congressman El Revilla Fuerte dakulang yung kaputikan ang sinasabing matik over. Dakula pa ngayong kaputikan ang sinasabing ang Bicolite and Power Corporation pagsasadiri ko, mayo ngayong katotohanan yan because ang Bicolite and Power Corporation ngayon korporasyon nga ini bako ning pagsasadiri ko. Kaya piglinaw niya man yan bagay na yan. Tsaka walang mangyayaring take over. Siyempre nga masadiri man nga ning linya kung aaprobaran kan sa tong Senado ini pong pag-probar na maghagad ng prangkesya kaya ini pong Bicolite and Power Corporation na matugutan na makapag-operate. Di ba? Pero kung tutugutan, di balik na naman sa Kamara ba itong proposed House Bill para po sa Bicolite. Kaya don't worry po para sa Samoya. Dahil dapat magparaisip ka mo nin malain man. Dahil man hindi pagparaisipan ng marawat si Kong El Revilla Fuerte na pagsasadiri ang Bicolite as in
dahil man po aalamusahon ang kasureko 3 na mayong takeover ngayong mangyayari. Taaraman po yan inda na dahil man po pwede yan. Kaya lang po ang pig-uurlayan digdi sa banat ni Congressman Elry Villafuerte, ini po bagang sa nasabing overstaying naman po daning alsistyong ini dyan. Dahil po sa mga unremitted universal charges or anong klaseng charges pa yan, dyan sa PSALM, ang gusto niyang maaraman, as in maintindihan sa management. Kaya po nga ni si Vice Mayor How kan nabuha, kapag kan imbitasyon ninda, through Councilor Manuel Luzon o pigsimbagaan na isyong ini. Na bako na po ngayang 66 million plus ang utang kang kasureko. Nasa ano na sana po ngaya? Nasa mga 25 million plus na sana ngaya. Nagkaigwa kaya ngaya kaming agreement, kasunduan kan PISA, na diit-diita na bayaran ang samuya ngayang utang sa kasureko 3 sa inda or bayaran. Na nagusto man, kaya nag-abot na sana ngaya from August 2019 and up to this present month, 25 million plus na sana po ngaya ang samuya pong pagkakautang or babayaran. Pero at least nagbaba. Naaraman kan public, nagbaba. Kaya pasalamat man kita kay Congressman Elry Villafuerte dahil po sa iyang mga challenge na ini sa management kang Kasureko 3, naiintindihan ta na sa challenge po digdi ang Kasureko 3, mas pinapakaray manindan sa indang serbisyo. Because they are accepting the challenge. And ilag lang sa isip kan sa to yung mga opisyalis, membros kan Kasureko 3, na mga bagay na ginigibo ni Congressman Elry Villafuerte, sarong bagay na pag-angat o pag-challenge sa Kasureko 3 na mas pangpakarayon ninda ang sa inda pong serbisyo sa indang mga member consumers sa area coverage na sa inda pong nasasakupan. Data po ikaraot buot yan. Okay lang po yan. Diba, Alsisyo, okay lang pagparatabugaon ka. Ikaman po kaya, kaanapan na daw ang posisyon mo dyan sa iba man na mga hubin pa. Sabi ni Kong Elry, ikaman da kaya overstaying ka na dyan. Kung medyo pagal na sa trabaho, tawa na pa na yung posisyon mo ngayon sa mga hubin pa. Kaya lang po, nauuyaman si Kong Elry duman sa mga taong siging kontra kaning Bicolite and Power Corporation. Sa pigpost niya, pabor ba kayo sa patuloy na brownout o blackout? Pabor ba kayo sa sigitaas ng charge ng Kasureko sa kuryente? Yan ang mga banat niya baga. Kung ayaw nyo na sa serbisyo ng Kasureko, niya po in general yan Kasureko, sa Camarines Sur, napalpak at sigitaas ng singil. Mayroon ba kayo choice o pwede magpalit sa Kasureko? Mga pahapot sa naman baga. Wala. Kasi pagdagan wala. Darating na ang Bicolite. Yan ang commercial na. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS.
ACS. Magandang araw po! Sir, nakainom na kayo nitong iBerry. Pangalan po natin. Ako si Ronaldo Budistro, 59 years old. Sa umaga at sa gabi. Sa umaga at sa gabi, tapos ng kain. Pwede niyo po bang maibahagi itong paggamit yun ng iBerry? Then, dati ako umukok, then diabetic ko. Tapos, hindi na ako malabo ng mata ko. Lagi na wutiri ng mata ko. Ah, so dahil pala sa diabetes. Narinig ko ng Iberia, try ko, ilang bulan, hindi may ano ng mata ko, kikita na ko. Yun, tuloy-tuloy na ako ng Iberia. Salamat sa Iberia. Kayo din, may limas mata, try nyo ang Iberia, the best. Subukan ang pinakabagong iBerry Gold na may 10 mg na lutein at mas mura sa ibang brand. Ang iBerry Gold ay mabibili sa mga suking butika. Hoy! Kidney Care time! May kwento niyo po paano kayo natulungan ng Kidney Care at yung karamdaman niyo ho. Ako po si Norian De La Rosa, 24 years old. Noong 2020, biglang sumakit yung tagiliran ko at nahirapan din akong umiihi. Ah, ganun ba? Kaya sinubukan ko yung Kidney Care. After 3 days, nag-effect siya sa akin. Okay, so kamusta naman kayo ngayon? May naitulong po ba ang Kidney Care? Nawala na yung sakit sa tagiliran ko at nawala na ang aking UTI. Maraming salamat sa Kidney Care. Magdyan na, magpabakuna. Marahay na barata. Ang mga bakuna, pinarami na sa Indo. Pwede na ika magpabakuna asin booster sa saon, terminal ng sasakyan, daungan or pier, simbahan, eskwelahan, opisina, plaza, malls. Aram mo na schedule sa indong lugar sa paagi kan sa indong lokal na gobyerno. Magpabakuna asin magpa-booster na para sa mas makusog na proteksyon kontra sa COVID-19. Pag bakunado, ang pag-iwas sa malalang helang ng COVID-19 garantisado. Sa booster, pinalakas, pinaslakas. Sarong pagirundom, hale sa DOH Bicol CHD. Para sa bado nagka-bloom sa hamot, prubarada ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Ball, bangong gumagabloom. Charm Fat Ball, damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat Ball, bangong gumagabloom. Charm Fat Ball, damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Ang Pride Antibac, iguaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng antivirus, i-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado, i-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-smart dishwashing paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang smart dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 dishwashing paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang smart dishwashing.
dishwashing. Smart dishwashing paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protectado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protectado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom. Papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom. Puti ka. In 7 days. Oh, yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Mayroong lugar na ubod ng hiwaga. Ang daming pangyayaring hindi mo akalaing pwede pala. Kotse, pwede dito maging kwarta. Yung kwarta, pwedeng mapadala saan man. At pwedeng abot kamay ang mga nagsisikinang na alahas. Wow! Saan yan? Lods, dyan lang sa kabilang kanto. Dahil ang M. Luwilier may 3,000 branches nationwide na pwedeng magbigay serbisyo sa'yo. Sa M. Luwilier, lahat pwede. Supervised by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Ngayon mga tugang, balik kita sa satoy pong programa. Pationg ko man po nin happy watching and listening. Ang satoyang mga Facebook Live viewers. Yan si Ma'am Jimenay Pristado Bonggai Salva watching with Bibi Blow. Thank you. Sharing man si Mr. Jose Alvaro Borromeo. Good morning po sa programa mo, Sir Joey Lim. Thank you so much, Sir Jose Alvaro Borromeo, sir. Thank you so much for watching. Also, tuning in my radio program, my sister Angel Monica Perique. Sabi niya, good morning sa lahat. Thank you, sis, sa pag-share kan sa muyang mga programa, asin kan sa imong mga Facebook friends. Sir man, si Inday Iday and Paraon also watching. Sabi niya, good morning, Sir Joey. Thank you so much po. Yan man girara ang pagbati ni Hermanang Monica kay Mr. Cesar Tijada. Nag-watching po sila, Lucio Cervantes, Milando Oliva, si Sister Angel Melanie Mendoza of Limassol, Cyprus. Mr. Dirk, how are you, sir? How's your life going on this time? Stay safe and healthy. Sir Drake, my boss, good morning. Sharing man si Miss Mary Para, Sector Tan Uri, Erwin Eduardo, Erwin Tagubuan, may cousin John Canaris, Nong Labriaga, may bago kitang mga nagwa-watching ko niyan, ano? Si Brad Nong Labriaga, also watching. Thank you so much, sir. At si Imelda Tumon, Sister Imelda Tumon, good morning. Kay Sister Angel Marua Yasero of Japan, also watching. Kay Sister Maureen Medroso and brother-in-law. Kay SPO3 Ernesto Medroso Bayaw, good morning. Si Rimangki James Medroso. Kay Sir Rolando Medroso, also watching. Bermas Mani, George Rodriguez, Rosalie Paz Corativo, thank you so much, sir and ma'am. Socorro Rodriguez, Iologio family, thanks for watching. Sabi ni Sir Lucio Cervantes, good morning po, salamat po sa pagbati, God bless. Diyos mabalos man po. Sir Lucio Cervantes for watching. Si Herman, si Hermana, gustong batiyon ng kabos na staff, especially sa family Buena Obra.
at sa mga tagapakinig natin sa ano nga ning barangay ka mo, Padit? San Juan Baaw? Ay, Bato pala. San Juan Bato. Sa San Juan Bato, good morning po sa Indogabos. Sa pamilya ni paring Charlie Binaobra, kay Ma'am Bina Binaobra, kay Daboy Binaobra. Belated happy birthday po, paring Cha. Ay! Nag-birthday ka na ko aram yan, ha? Akan sa mga daw, ikaw daw, kasi krito mong mali talaga, Padit ko, ay. Nakaligtas ako sa imo, ha? De, bale? Baka si Hermana, si buti niya dyan na imported from Cyprus, maipadar lamang sa tuya. Oy, Hermana, tama ka, birthday pala ni paring Cha. Belated happy birthday from Sister Angel Monica. Paring Cha, belated happy birthday, man. Alis sa tuyang pag-iriba. And kay Sister Monica. And kay Ma'am Bina Binaobra, good morning. Thank you so much for listening. At kay Mr. Neil Paddy, also listening right now. Mga tugang, balikan ko lang itong pig post ni Congressman El Revilla Fuerte na, ano daw ni si Kong Ilre, na babalding maray sa anong inini, gibog-gibong inini Alsistio na mga unremitted pang mga charges or universal charges po guide dyan sa party kan Pisal. O pero ano na lang pala, more than 25 million na lang. Ano kaya yan taday daw tulos yan na i-remit man? Siguro minsan po kaya kita baga dahil maiwasan ng mga pigre-repair na mga poste, kable, ng kuryente, mga pigre-rebayan ng mga insulator, mga pag kita tinatamaan, linalamasa kan makusog na bagyo, nadadamage sa linyata, pati poste, kaya po baga ining nasisibot man kita sa pag purchase. Kaya baka nagagamit po. Imbis na marimit mo na, binabakal ng mga pang-replace ng kagamitan, ikipahis sa Kasureco lines. To continue the services. Pero anapot kay ni Kong Elre, pabor po ba kayo sa patuloy na brownout, blackout? Pabor ba kayo sa sige taas ng charge ng Kasureco sa kuryente? Kung ayaw nyo na sa serbisyo ng Kasureco na sinasabing i-assist ko lang nasabi palpak at sige taas ng singil, meron pa ba kayo choice o pwede magpalit sa Kasureco? Ngayon, wala kayo magagawa, di ba? Kahit ayaw nyo na sa Kasureco, wala kayo ibang pwedeng puntahan at ibang option other than sa ganyang serbisyo nila. Iyo mananggad, ano man magparaangal mananggad kita. Kaya kagawad manulusong tayo na magparaangal kung mataas ang bayaran mo sa kuryente. Magtipid ka na lang. Yung magano paring Cha. Kami nga ni ang Kasureco, nga ni ang binayaran mingon niya na kan last month 167,000. Ngunyan pirana naman to, gorag increase na naman nga ni. Pero ang management ng RP in Manila, nagreklamo. Sige, gisa ng bayad. Dahil kita kaya ang RPN may in television pa kita. Si gusto pala na magpa-advertise sa 6 to 7 na News Tonight ni Pia Honteveros, pwede po kamo dyan. Kaulayon lang nito si Ma'am Kyle o si paring Cha sa indong lingkod. Si mga gustong magpa-advertise, sabi lang po kamo advertise ta kamo. Kaya magpararangal mayo man magiginibo magpararangal mananggad. Kaya mag-ano na sana, magtipid. Na sinasabi po ni Kong Elre, since 2016, ang solusyon namin na ini-offer ay magkaroon na tayo ng choice. Dapat merong ibang kumpanya na pwede. I-consider pagpilian na hindi lang Kasureco. Ngayon,
monopoly ng Kasureco ang pag-supply ng kuryente. Wala tayo choice, dapat magkaroon ng tunay na kompetisyon. Ang solusyon namin para magkaroon ng choice, hindi monopoly, para magkaroon ng mas mababa at efficient power supply and no brownout, ay ma-approve na ang Bicolite in Power franchise sa Rinconada at isunod sa iba. Kulkugunta na daw niya yung Committee on Energy kan Senado. Mga bagulbulan ng mga hero-hero nindo, dapat magtrabaho bigpapara pasildo sa indo kang gobyerno. Anong bigpapara sa ributan kan mga chairman and members kan Committee on Energy diyan po sa Senado. Taday ka mo nagtatrabaho na mag-updates kung ano na ang application for franchise. Kaya ni pong Bicolite in Power Corporation sa Kasureco ay sa Rinconada area. Tangarig daang may kompetensya na kita digdi sa Rinconada, ining Bicolite in Power Corporation. Sabi nindong mga senador, kanangangampanya pa lang kamo, matrabaho kamo, 24 oras. Haloy-haloy na pala ni, 2016 pa pala ni yung pigpapara pa propose na ini. Na Bicolite in Power Corporation na maglaog na digdi sa Camarines Sur. Dahil nindo pigaan, ano, nagtatrabaho ka mo ng tama dyan o dahi? Dapat magpaluwas ka mo ng update sa report kan Committee on Energy. Kung si man na senador, ang chairman ka ni dyan, vice chairman, asin mga member ng mga senador. Sayang kan binoto ko sa endo. Sayang kan binoto kan mga Pilipino. Eh lalo na po na ini pong bagay na ini, mainit na pig-uulayan. Enot na enot, kontradigdi ang Kasureco Tree Management. Kontradigdi ang mga kontra sa mga bagay na enot, nahaluan pa kayo ng politika. Siyempre po ang mga kontra sa Villaperte, kontra sa Bicolite in Power Corporation. Totoo yan. Dahil na kita magparaputik, dahil na kita magparahambog pa. Basta kontra sa mga Villaperte, lauman nindong kontra yan sa Bicolite in Power Corporation. Pero, naaalibad-bara ng iba. Ano ka? Kan Committee on Energy. Hali-hali ng dahil natatapos ngayon yung isyong ini. Kung hindi ma-aprobaran, matatawanan, magagrant ang prankisya na pigahagad kan Bicolite in Power Corporation. I-repeater ko lang po sa Indogabos, mga tugang. Ang sabi ni Kong Elray, binuhay niya lang ini. May mga previous congressman na kaining nagtutulod dyan sa Congress. Binuhay niya ini para da matabangan kan panahon na 2016 na ang Kasureco intirong subasob sa financial na pagkamugtakan, brownout kita, damage kita katong anong kasing kusog daw na bagyo sinagrapado kan panahon na ito, kan taon na ito. So, ang purpose niya man lang po, magkaigwa kita digding healthy competition na no brownout ang dadaround kan Bicolite. Siya man talaga mahabo ko taan na kaining bagay na ini. Nababagalan kami mga tugang, kan hero na garon na may sa atol na performance kan matapos na yung isyong ini. Kung magagrant o napapastidyo na kita kaniyong kung dahil magagrant kung baga ang natawanan ng pangkesya ang Kasureco sa enterong probinsya ng Camarines Sur na matapos kung anong taon 2027, 2029. Magsabi na kamo kung dahil pwedeng mag-grant ng duwang franchise, duwang pangkesya o tangarig matapos na ini. Napapastidyo na kita kanya yung senador man na ini dyan na mga nakaturukaw
na dahil nindo inaaktuhan ang dapat trabaho nindo. Magtrabaho ka mo. Paghuna ta madudunong ka mo. O may pagpapaimbestigaran ka mo, abang lilisto nindo. Dahil man nindo na ipapakulong. Ang mga personang minsan na issue pa ning kung ano-ano kagabat na mga isyong si Judas na ito nga ning naisyan dyan ng pandarambong o na napakulong. Ining bagay na ini, dapat aktuhan nindo ini. Kung magagrant ang pangkisyang ini para sa Bicolite, magtaram na kamo. Kung dahil magtaram kamo, tarig malinawan, pati ang mga tao, nag-i-receive ning mga sala. Tan sabi nga ititik over na kan Bicolite ang Kasureko 3. Unailing na nindo yan. Ang sabi ni Kong Elrida, man ma-take over, mayong take over nang mangyayari, saka hindi naman sa akin ang Bicolite in Power Corporation. Kaya nga, korporasyon yan, pero hindi ko yung pag-aari. Tinutulungan ko lang kayo dyan sa Rinconada. O, yun man ang simbag nyo sa media. O, kundi mga tugang, ini, haluyan na kaya ng isyong ini. O, duman sa sinasabing unremitted na mga universal charges or charges sa PhilHealth, ang balanse, more than 25 million na sana. Sabi ni Engineer Wilfredo O. Boksit. Paghali po sa more than 66 million na pagkakautang sa PhilHealth, o yan po nabawasan naman para sa kaaraman kan member consumers. Ano po? Ang sabi pati ni Kong El Rey, ang sige kontra sa panukala na ito ay yan si GM Alsistio. Uy, anggot na mara si Kong El Rey sa emo, Alsistio. Na-overstaying na, sabi ni Kong El Rey. GM Alsistio. Chairman ba ito o GM? Ikaw at ang iyong mga kasama sa Kasureko ang may kasalanan sa patuloy na brownout at sige taas sa presyo ng kuryente. Nilimang kang Department of Energy, anong kinikibo man daw kayo niyo? Maging kayo niyong Energy Regulatory Board. Ini man mga ining ayon sa man ni kan gobyernong pigpapasweldo man kan sa tuyang mga mga namamanwa na mga taxpayer. Ayan, mga sweldo kayo niya, hali sa mga buwista. O, dahil nakita magpara hambog digdi sa aire. Magtrabaho. Kung paano mapapahuros ang power rate na naglalangkaw sa ibang mga rehiyon sa Pilipinas. Ano nang yaong ka mo magpararulok-lok sa mga air condition room nindo? Mga magagarang mga lunadan nindo? Anong naitatabang nindo sa publiko? Dapat igwa ka mong naitatabang. Tama o mali? Sabi ni paring siya, may kadikit na tama pa rin. Oh, anggot si Kong El Rey. Kasi gida ang taas kan na presyo kan kuryente. Sabi mo, pag na-approve ang Bicolite in Power franchise, tataas ang presyo ng kuryente. Talaga sinungaling. Nagdudusa ang mga tao dahil sa'yo. Ang ko talagang maray ki Alsistio ni si El Rey, Kong El Rey. Di ba daan-daan milyon inutang nyo, Kasureko 3, tapos pinapasa nyo lang sa consumer? Yung pambayad na inutang, sige taas ng kuryente. At nag-brown out pa. Pag meron po competition sa Kasureko, sigurado bababa ang presyo ng kuryente. Dahil yan, ang gagawin ng Bicolite, kung mas mataas ang singil ng Bicolite, di ba walang magpakabit sa kanila? Correct. Ano man ta, barato pa lang yan Kasureko, ano man ta mapakabit pa sa Bicolite? Alagad, kung barato sa Bicolite, di hain na kayo ng Bicolite na tagustutan ng maaktwala na kaya ng Bicolite manang gadigdiyo. Pero abukan mga taga Kasurekong take over tama. Bad nga mawara naman kaming trabaho, hanap buhay. Ang sige kontra sa panukala namin ay ang mga kalaban namin sa politika. Kalaban nila sa politika. Gabos ng kalaban nila sa politika kontra.
Wala silang solusyon, puro kontra. Ay, anggo talagang maray si Kung El Rio. Ngayon, perwisyo na sa tao, buwiset! No. Ano kaya masasabi nila ngayon? Gahalat po ang Bicolite in Power Corporation kung. Bueno mga tugang, inaabot na naman kita ng oras sa pamamaram sa programang Bicol Connection. Sa lado teknikal sa kong idol partner digdingo niyan si Idol Engineer Charlie Binaobra. Belated happy birthday and may you have many more birthdays to come. Parang Cha, magpakanton ka na o kung daima, magpapurog ka na. Oy, yaon man si Aldrin Orlando sa information, si Ma'am Kayla Ligasyon, ang sa moyang finance manager, admin manager. Yaon sa opisina. Sa transmitter site, Joanna Divilla and Jimmy Gonzon. Inipuan sa Endong Kabicol Connection, Karonda, Radyo Ronda, Joey